6. 6. 6. Reading and writing. Leer y escribir. Leer y escribir. I read. Yo leo. Yo leo. I read a letter. Yo leo una letra. Yo leo una letra. I read a word. Yo leo una palabra. Yo leo una palabra. I read a sentence. Yo leo una frase. Yo leo una frase. I read a letter. Yo leo una carta. Yo leo una carta. I read a book. Yo leo un libro. Yo leo un libro. I read. Yo leo. Yo leo. You read. Tú lees. Tú lees. He reads. Él lee. Él lee. I write. Yo escribo. Yo escribo. I write a letter. Yo escribo una letra. Yo escribo una letra. I write a word. Yo escribo una palabra. Yo escribo una palabra. I write a sentence. Yo escribo una frase. Yo escribo una frase. I write a letter. Yo escribo una carta. Yo escribo una carta. I write a book. Yo escribo un libro. Yo escribo un libro. I write. Yo escribo. Yo escribo. You write. Tú escribes. Tú escribes. He writes. Él escribe. Él escribe.